here, Jason. Find them. From me, Jason. Don't let them. They deserve to die, Jason. Make them suffer. Jason, don't let them. They want to hurt you, Jason.
Don't let them. Don't stop, Jason. They deserve to die. Make them suffer like we did. Get up, Jason. Find them. Kill them. They've come for me, Jason. Don't let them take me. Don't let them take mommy. Don't stop, Jason. They deserve to die. Make them suffer like we did. They want to hurt you, Jason. Don't let them. From me, Jason. Vai pro carro que eu vou no telefone. Vai pro carro que eu vou no telefone, vai pro carro. Sai, ô, faz uma coisa, pô, que eu faço outra. Ô, seu noia. Eu vou morrer. Oh!
Ele vai morrer, mano. Falei pra você. Tá. Vai morrer. Vai se matar o dele, mano. Jason, find them, kill them. Tem spray, agora. Damn it, no! Jason, mother is talking to you. Put the weapon down. Put the weapon down and turn. He's a good boy. That's not Jason. That's my Jason. That's my special, special boy. Chicken shit! Come on, you pussy! Please go! They want to hurt you, Jason. Don't let them.
Yes. Kill for mother. Mommy is proud of you, Jason. But it's time to come home now. Ha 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 ha